Nyob zoo na, hnub no yog lub 5 hlis ntuj vas thib 4 xyoo 2025 na, yuav rov qaab tau lug qha ntau hab lug teb mej cov lug hab. Xws le kws muaj ib tug kwv tij koj nug has tas kuv lug txhab txhab ob peb tug ntawv le nuav rua huv es kuv has tau peb cov lug Moob Leeg ne, kuv puas tau moog thaam qha rua peb lub koom haum Moob Leeg, puas muab txhab rua huv es sub peb cov lug Moob Leeg has le muaj txhij muaj txhua le cov lug Moob Dlaj hab no, tab sis mas kuv teb rua koj tas kuv yeej tiv tam tag le thaum puab sau ntawv puab lug teej phau ntawv Moob hov los kuv kuj tau moog nrug puab thaam hab kuv kuj kom puab muab txhab no. Kuv moog has zag thib ib los puab tsi txhab, zag thib ob los tsi txhab, zag thib peb los tsi txhab, has zag thib plaub tes puab txhab tab sis mas puab txhab tsi taag na. Puab txhab tsi taag, kuv yeej luam kag ob nploog ntawv coj moog cev kag tas mej tsum txhab cov lug nuav txhad le muaj peb cov lug Moob Leeg nyob huv. Ib txhab ib txhis thaum puab tuaj teej tug ntawv no mas tsi muaj lug Moob Leeg nyob huv le no tes kuv yeej luam ob nploog cev puab tsi mas kuv has plaub lwm dlag lawm tes puab txhab hab tsi txhab tsi taag na, puab muab poob ib kaab ntawv lawm. Hab thaum puab txhab no ces puab muab, thaum puab txhab tes puab muab hloov ib tug no na. Ces thaum kws zag thib plaub hov puab txhab tau tes puab muab ua poob ib kaab ntawv lawm. Tsi taag le hov los thaum puab txhab tes puab muab ib tug ntawv hloov los hab no na. Xws le kws tug puab muab hloov yog tug no na. Tug no kuv sau tas ngo, tug no sau tas au, tug no sau tas na. Tes puab muab tug no hloov lawm, puab tsi sau le kuv sau, puab muab hloov le kws ntawv Meskas lawm na, tes puab muab hloov le no na. Tug no puab muab hloov has tas ua le no na, puab muab hloov le no na. Ces kuv tsi paub tas yog le caag puab rov muab hloov le no na. Qhov kuv tas lub suab no tawm tas au no mas vim rua qhov has tas lug Meskas mas tias hu ua tu e o yog lug Meskas, tab sis yog lug Moob tes peb tas a o, a o sib ntxiv no hab tas au, au, a, a o, tes au, tes txhaj niam tas au no mas kuv txhaj tas yuav tsum sau le nuav no na, tab sis mas puab muab hloov le nuav lawm. Yog lug Meskas no mas has tas WH, tab sis yog lug Moob no mas has tas w ho, w ho no es xyov yog nyeem li caag kuv tsi paub na, tab sis puab muab tug nuav coj los hloov tug lawm na. Ho qhov kuv muab rua puab mas kuv muab le nuav, tes puab nyeem tas, qhov puab tas qhov no nyeem ua au no, kuv tsi paub tas caag puab rov has le hov, rua tas lug Moob mas yog w ho, w ho no es nyeem tau au tau li caag kuv tsi paub, tab sis puab muab hloov no lawm. Ho thaum kuv muab mas kuv muab le qhov nuav. Ces koj has tas kom kuv coj moog thaam qha rua peb lub koom haum Moob Leeg hov, puab muab sau rua puab phau ntawv es kom peb cov lug Moob Leeg hab tsi poob no, kuv yeej tiv tam taag le, kuv yeej coj moog has rua puab lawm, tab sis kuv has plaub zag dlag los puab tub txhab tsi tau taag le lub sab xaav na. Ces txuas ntxiv no moog hab muaj no ib tug kwv tij, nwg kuj nug, muaj peb leeg nug na, muaj peb leeg nug dlag mas nwg nug le no rua kuv hab os. Ok, ces xws le no hab muaj ib tug kwv tij nwg kuj nug kuv le no, nwg nug kuv has tas, nwg has tas, muaj ib tug mas nwg nug kuv mas nwg nug tas tug nuav nyeem le caag. Ho muaj ib tug nwg nug kuv mas tug thib ob ne nwg nug kuv has tas tug nuav na, tug thib ob nug mas nwg nug tas, tug thib ob mas nwg has le na, nwg tas, ua sau miv zog lawm ntshe mej puas tsi tseeb sau kuv lub zog. Tug thib ob mas nwg has le no na, tug thib ob nwg has tas txhob sau tug nuav es yuav tsum yog sau tug nuav txhaj le no na. Nwg has na, nwg tas kom kuv tsi txhob sau tug nuav es los sau tug nuav no na. Ho tug thib peb mas nwg has tas, tug thib peb mas nwg has tas, tug thib peb mas nwg has tas kuv sau poob tug nuav lawm, es caag kuv tsi sau tug nuav rua no na. Has tas cov tsaj ntawv no na, cov tsaj ntawv kuv sau poob tug nuav lawm, nwg has le hov na. Ces puab peb tug no nug le hov no ces kuv yuav lug teb es kuv teb has le no na. Tug thib ib no mas koj has tas tug nuav nyeem li caag no ces kuv qha rua koj has tas tug nuav, Mas raws li yus lub sab ntshaw mas yus yeej xav nyeem tias no dlo dlo nraag no na, xav nyeem li hov tab sis mas kawg puab muab tug nuav sau lug ua ntawv Moob Dlawb lawm ces peb yuav nyeem tsis tau ua no dlo dlo na. Ces peb nyeem tau tas no dlo dlo peb sau li nuav lawm xwb na. Ces tug nuav peb nyeem tsis tau no dlo dlo lawm ces peb coj lug sau ua tug nuav na. Peb sau tas no dlo lo ndlo, no dlo lo ndlo los koj nyeem tas no dlo ndlo los xwb yeej tau na. Koj nyeem tas no dlo ndlo los yeej tau, ho koj nyeem tas no dlo lo ndlo los yeej tau na. Ces puab muab tug nuav sau coj lug has lug Moob Leeg lawm, rau qhov tas tug nuav yog tug do xwb ces koj yuav muab coj lug has li lug Moob Leeg tsis tau ces yog li hov. Ho tug kwv tij kws koj has tas kuv sau poob tug nuav lawm no ces kuv has koj has tas kuv sau tsis poob na, rau qhov tas peb muab tug nuav coj lug has ua suab lug Moob Leeg ces tug nuav peb muab ua has suab lug Moob Leeg tsis tau na. Ces tseem ceeb yog li hov. Ho muaj ib tug mas koj has tas kom tsis txhob sau li nuav, sau tug nuav meej dlua, tab sis kuv has rau koj has tas cov ntawv Moob Latin nuav cov tsaj ntawv tsis txhij tsis txhua na ces puab muab tug dlo dlev nuav sau rau Moob Dlawb siv hab sau rau Moob Leeg siv hab ces puab muab sau ntsug tus lo lab nuav ua lug Moob Leeg. Yog koj sau li nuav ces has tsis tau ua lug Moob Leeg na, ces koj nyeem tsis tau has tas no dlo ndlo, koj has tsis tau li nuav na. Ces puab muab tus lo lab coj lug ntsug es sau tas no dlo lo ndlo, los yog koj nyeem tas no dlo ndlo los yog no dlo lo ndlo, sau li nuav es coj lug has lug Moob Leeg, ces koj txhob sau li qhov tom nuav tsis tsaug, yuav tau sau li qhov txhaj tsaug na. Ces muaj ib tug kwv tij koj pheej nug kuv has tas yog vim li cas kuv tsis pub mej nyeem has tas yog do lo dlo, hab yog vim li cas kuv tsis pub mej nyeem has tas do lo ho dlo, hab kuv tsis pub mej nyeem tas yog no do lo. Kuv tas tsis pub mej nyeem ua tus nuav ua do, tsis pub nyeem ua do, tsis pub nyeem ua do, tsis pub nyeem ua do, yog vim li cas kuv tsis pub nyeem ua do no na? Nyeem ua do mas has thwj xwb, cas kuv tsis pub nyeem ua do no ces kuv teb li no mej hab. Xws li kws tus ntawv Moob Latin no na, cov tsaj ntawv tsis txaus, ces no lug Moob Dlawb mas yog tus do ntev, tab sis mas peb lug Moob Leeg yog tus dlo dlev no ces cov tsaj ntawv tsis txaus ces muab tus tsaj nuav ntawv nuav coj lug faib, sau ob peb lus has lug Moob Dlawb, sau ob peb lus has lug Moob Leeg. Ces yog li no, thaum sau ob peb lus has lug Moob Dlawb ces peb nyeem tas yog do ntev, do ho dho. Tab sis yog thaum sau has lug Moob Leeg lawm no ces peb txhob nyeem ua do lawm, nyeem tas dlo no na. Rau qhov tas coob coob tug puab sau tuaj nug nug kuv hab, kuv mus tom tsev kawm ntawv tej los puab pheej nug nug kuv tas cas kuv pheej tsis pub nyeem ua tus do lo dlo, cas kuv tsis pub nyeem li hov no na. Ces li kuv hab, saab tom nuav mas sau coj lug has lug Moob Leeg xwb, ces Moob Leeg lub suab Moob Leeg tsis nyeem tas do lo dlo, Moob Leeg lub suab Moob Leeg nyeem tas dlo lo dlo, los yog cia li nyeem has tas dlo no xwb los tau, rau qhov tas muab tus D ntxiv tus L na ces cia li nyeem ua ib lus lawm. Ib yaam li kws lug Meskas na, lug Meskas puab nyeem has tas, lug Meskas puab nyeem tas, Meskas tas drop no mas puab tawm lub suab no hab lub suab no ua ke kag xwb na yom. Tus D O drop, lug Meskas tas drop los yog sau tas drive na. Lug Meskas tas drive no mas puab muab tus D hab tus O no tawm lug ua tub lub suab xwb, drive na yom. Ces D L ces puab cia nyeem tas dlo no xwb na. Los yog koj nyeem ib tug ib tug ces koj nyeem tas dlo lo dlo, ho yog koj nyeem ua ke hlo ces koj cia li nyeem tas dlo. Ob tug no nyeem ua ke tas dlo no ib yaam li kws lug Meskas tas drive, drive los yog drop na ces puab muab tus D hab tus O nyeem thooj txhij, tus D tus O nyeem thooj txhij li lawm na ces puab txhais tas tus no tus dlo. Ho cov kwv tij Moob Dlawb li no ces puab tas yog tus do, do ntev, tus do ntev, ho peb li yog tus dlo no ces xwb puab muab ob tug no nyeem thooj txhij ib yaam li na, muab tus no hab tus no nyeem thooj txhij ib li kws lug Meskas no lawm no ces qhov kws kuv pheej has tas tsis pub nyeem ua suab lug Moob Dlawb no mas rau qhov has tas qhov tseem ceeb ces yog lug caj no qhov kws tas cov tsaj ntawv tsis txhua, ces thaum muab sau ua Moob Leeg li lawm no ces peb tau nyeem suab lug Moob Leeg xwb. Tab sis thaum muab sau Moob Dlawb, cov kwv tij Moob Dlawb li no tes peb tau nyeem lub suab li suab Moob Dlawb, peb nyeem tas do dev, do ho dho, peb tau nyeem do ho dho xwb txhaj tsaug na. Tab sis cov kwv tij Moob Leeg no tes puab ib txha puab tsis to taub tes puab nyeem tas dlo ho dlo, puab nyeem tas dlo dlev. Tug nuav peb nyeem tsis tau dlo dlev, tug nuav peb nyeem tsis tau has tas dlo ho dlo ib zag li. Qhov kws yog tsheej plawg hab yog tsheej plawg no ces yuav tsum tas do dev, do ho dho, no txhaj tsaug xwb, nyeem tau li hov nkaus xwb na. Rua qhov tas tug tsaj ntawv nuav, tug tsaj ntawv nuav, tug tsaj ntawv nuav, tug tsaj ntawv nuav hab tug nuav, tug nuav mas sau coj lug has suab lug Moob Dlawb xwb, cov Moob Leeg yeej siv tsis txug ib zag li na. Tug tsaj ntawv li tug nuav, tug nuav, tug nuav, tug nuav, tug nuav, tug nuav ces sau coj lug has lug Moob Dlawb xwb, Moob Leeg yeej siv tsis txug ib sim neej li. Yog tug Moob Leeg yuav lug siv tug ib ob peb plaub tsib rau, Moob Leeg yuav lug siv rau tug tsaj ntawv nuav mas yuav tsum yog Moob Leeg sau ntawm Moob Dlawb lug has lug Moob Dlawb mas Moob Leeg has siv txug. Ho yog tas Moob Leeg has lug Moob Leeg xwb ces rau tug tsaj ntawv no Moob Leeg siv tsis txug ib sim neej li na. Ces thwm tau has tas rau tug tsaj ntawv nuav mas sau coj lug has xab phob rau cov suab lug Moob Dlawb nkaus xwb. Ho cov suab lug Moob Leeg no ces muaj plaub tug nuav mas puab sau coj lug has kom thwj li kws suab lug Moob Leeg na. Xws li kws tug dlo lo dlo, dlo lo ho dlo, no dlo ndlo, no dlo lo ho ndlo. Ib ob peb plaub, plaub tug nuav mas puab sau coj lug has kom thwj thwj li lub suab lug Moob Leeg, hab cov Moob Leeg has siv txug xwb, cov kwv tij Moob Dlawb yeej siv tsis txug ib sim neej li. Plaub tug tom nuav, yog cov kwv tij Moob Dlawb yuav lug siv txug mas yog cov kwv tij Moob Dlawb ho lug has lug Moob Leeg los lug sau ntawv Moob Leeg mas puab has siv txug xwb, yog puab has lug Moob Dlawb ces plaub tug tom nuav puab siv tsis txug ib zag li na. Ces yog li ntawd, tus kwv tij koj pheej nug kuv has tas, koj pheej nug kuv tas yog li cas kuv pheej tsis pub nyeem ua lub suab do lo dlo. Rau qhov peb Moob Leeg peb tsis muaj lub suab do na, do dev na, peb tsis muaj na, peb muaj tus dlo dlev xwb na. Ces txhaj li nuav na, piv txwv has tas yog no, tshuav ib tug ntawv ntxiv na, tshuav ib tug ntawv ntxiv no ces tej zag Moob Dlawb tug hab Moob Leeg tug nyag txawv nyag tsis siv koom, nyag siv nyag tug, tab sis kawg cov tsaj ntawv ho tsis txhua li na, tsis txhua li ces thaum muab sau ob tug nuav coj los has lug Moob Dlawb, sau plaub tug nuav coj los has lug Moob Leeg, tab sis txug Moob Dlawb lug ces peb nyeem tas do dev, mej mus hnov leej twg tas dlo dlev ces tus ho yog nyeem tsis tsaug na. Koj mus pum cov Moob Leeg los Moob Ntsuab nyeem tas dlo ho dlo, txhais tas nws nyeem tsis tsaug na, xob nyeem li nuav na. Tus nuav tsuas nyeem tau tas do ho dho xwb na. Ob xyoo taag lug u kuv tub qha hab kuv tub a thib npai meej meej kawg li lawm, tab sis mas mej tsis mus saib tom hauv paug tuaj ces mej pheej nug rov qab rau kuv ces kuv lug qha li nuav mej tas. Kuv mus saib rau tom tej school tej mas cov qha qha ntawv Moob rau tom tej high school tej mas puab pheej nyeem tas do lo ho dlo, do lo ho dlo, puab nyeem ua do li do xwb, tab sis mas thov mej txhob nyeem ua do, yuav tau nyeem li suab lug Moob Leeg na, nyeem tas dlo no na, peb Moob Leeg peb tsis has tas do no na. Tub sau coj lug has lug Moob Leeg es koj tseem nyeem ua do hab no ces txhais tau tas koj txaj muag Moob Dlawb os, hab koj nyeem suab lug Moob Dlawb ces tsis tsaug li peb lub suab lawm na. Mas peb Moob Leeg peb tsis muaj tus do, peb muaj tus dlo xwb ces peb tau has li peb suab lug Moob Leeg no na. Qhov tseem ceeb yog li hov. Ces tus kwv tij puas tab na, koj has tas kuv lug qha qha cov tsaj ntawv nuav mas kuv niam sau poob tug nuav lawm, yog kuv tsis sau tug nuav rua kuv qha koj na. Tug nuav has tas koj lub sab mas koj xaav tas koj yuav nyeem tas, koj xaav mas koj yuav nyeem tas no dlo ndlo no, koj nyeem tsis tau li nuav rua qhov tas puab muab tus D no nyeem ua suab lug Moob Dlawb na, puab muab tus D no nyeem ua suab lug Moob Dlawb tes yog tus do dev lawm no ces koj nyeem tsis tau tas no dlo ndlo lawm no. Yog koj yuav nyeem ua no dlo ndlo tes koj tau nyeem tas no dlo lo ndlo no, puab muab tug nuav, muab tug nuav hab tug nuav coj lug nyeem ua ke tas no dlo ndlo no li nuav lawm na. Ces li qhov puas tab kuv nyuam tus yaam muab sau tas drive no ces tus DR lug nyeem thooj txhij lawm, ces tus DL no coj lug nyeem tas no dlo ndlo, los yog tias no dlo ndlo los yog no dlo lo ndlo no lawm na. Ces thwm tas yog koj sau ntawv ces koj txhob sau qhov nuav na, koj sau qhov nuav tsis tsaug na, koj sau qhov nuav yuav tsum sau qhov nuav txhaj tsaug na. Ib yam li koj sau tas nyob ndlav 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 no na, ib peb lug Moob tas koj moog khawb ib xub naag kus es tau nyob ndlav xwb no ces koj sau tas no dlo lo ndlo rau a ces kuv ndlav na. Koj sau le nuav mas koj sau le qhov nuav mas txhaj tsaug. Ho yog koj los sau le qhov tom nuav es koj sau tas no dlo ndlo rau a ces kuv ndlav, yog koj sau le qhov nuav ces tsis tsaug na, txhob sau le qhov nuav na. Koj tas no dlo ndlo rau a ces kuv ndlav, koj sau le qhov nuav tsis tsaug na. Rau qhov qhov nuav mas yog muab has ces has le tus ntis nuav tsis muab has le kws yog lug Moob Leeg na. Has tias has le suab lug Moob Dlawb lawm, suab lug Moob Leeg puab muab tus L ntxiv rau es kom lug has lug Moob Leeg no ces yog koj sau tas ndlav no txhob sau le no, koj moog khawb ib xub naag kus es nyob ndlav ndlav es nyob tsis tub na, es koj khawb tub plag laib na ces nyob ndlav ndlav xwb no ces sau le qhov nuav has tsaug. Yog koj sau le qhov tom nuav ces tsis tsaug na. Es nco qab ntsoov tas koj nug kuv mas koj tas caag kuv qha es tsis muaj tus no dlo ndlo no ces tus no dlo ndlo nuav txhob sau le nuav tsis tsaug, yuav tsum sau le seem nuav txhaj tsaug na. Rau qhov tas le puas tab kuv has kuv puab muab tus do dev nuav sau coj lug has ua lug Moob Leeg hab coj lug has ua lug Moob Dlawb ces thaum txug Moob Dlawb lug lug ces peb nyeem tas do dev, do ho dho, tab sis thaum txug Moob Leeg no ces peb nyeem tas dlo lo dlo no lawm os. Rau qhov peb lub suab lug Moob Leeg peb nyeem has dlo, peb tsis has tas do le kws Moob Dlawb has na. Ces tseem ceeb yog le hov na. Ces kuv lug cob qha ib qho rau ib tug kwv tij. Koj has tas, tus kwv tij koj has rau kuv mas koj has le nuav, koj has tas sau ua tus dlo ho dlo le nuav mas meej dlua le kws tug kws sau tas dlo lo ho dlo na. Tus kwv tij koj nug kuv mas koj has tas sau ua dlo ho dlo le nuav mas meej dlua le kws dlo lo ho dlo, hab le nuav mas sau ob tug ntawv xwb mas yooj yim dlua, txhob sau qhov tom nuav, kuv sau qhov nuav no, kuv has rau koj na. Tus nuav koj nyeem tsis tau has tas dlo ho dlo, tus nuav puab muab siv coj lug ua suab lug Moob Dlawb lawm na. Tus nuav koj tsuas nyeem tau tas do ho dho no xwb na. Do ho dho no ces koj nyeem tsis tau lug ua suab lug Moob Leeg has tas dlo ho dlo no na. Puas tab kuv tuaj nyuav tus yaam has tas saab tom nuav yog puab sau coj lug has ua lug Moob Dlawb, saab tod yog sau coj lug has ua lug Moob Leeg no na. Ces koj yuav sau tas koj dlha ceev kawg, koj dlha ceev ceev no na, koj sau tas koj dlha ceev kawg. Yog koj sau mus seem le nuav ces qhov nuav nyeem tsis tau tas dlha no na, qhov nuav nyeem tas do ho dho a dha no, nyeem le kws suab lug Moob Dlawb los, rau qhov tus nuav nyeem tas do ho dho xwb, ces koj yeej nyeem tsis tau tas dlha no na. Yog koj mus sau ntawv es koj sau tas koj dlha ceev kawg, yog koj sau seem le nuav ces nais khu lug kuaj ces koj tau, koj txhum qhov nuav lawm na. Koj sau le tsis tsaug lawm. Yog qhov kws koj yuav sau kom tsaug, sau kom tsaug tsaug kom yog yog le kws peb cov suab lug Moob Leeg na, sau kom yog yog le peb suab lug Moob Leeg mas koj tau sau le qhov nuav txhaj tsaug na. Tas koj dlha ceev kawg no mas qhov dlha koj sau le nuav tsis tsaug lawm, koj tau sau tas dlo lo ho dlo rau a dlha no na. Koj sau le qhov nuav txhaj tsaug na. Tas dlo lo ho dlo rau a dlha no na, ces tas koj dlha ceev kawg no mas txhaj le tsaug. Yog koj sau le qhov sau nuav ces koj sau tsis tsaug na. Piv txwv le koj yuav sau ib qho ntxiv hab na, koj sau tas 10 xyoo, 10 xyoo dlhau lug. Koj sau na, 10 xyoo dlhau lug. Koj sau le nuav tsis tsaug na, qhov dlhau koj sau le nuav tsis tsaug na, rau qhov tas tus nuav puab nyeem tas do ho dho xwb na, tsis yog dlo ho dlo na. Tus nuav puab muab nyeem coj lug ua suab lug Moob Dlawb lawm, koj nyeem ua suab lug Moob Leeg ces tsis tsaug li na. Koj saib sau cov tsaj no na, tus do ho dho nyob twg, cas kuv sau rau qhov twg lawm no na. Tus tas do ho dho no, tus nuav koj muab nyeem tas dlo ho dlo tsis tsaug ib sim neej li na. Tus nuav puab sau coj lug has ua ntawv Moob Dlawb na, mas koj tau nyeem tas do ho dho xwb na. Tus nuav na, koj nyeem tsis tau has tas dlo ho dlo no na. Kuv pum cov kwv tij Moob Leeg coob coob tug puab sau mas puab sau tas 10 xyoo dlhau lug, koj sau dlhau le nuav tsis tsaug na. Koj pheej xav tas nuav twb yog dlo ho dlo ces tsis tsaug hab no, tus nuav tsis yog nyeem ua dlo ho dlo, tus nuav nyeem tas do ho dho no na. Moob Leeg le mas yog siv tus tas dlo lo ho dlo no mas txhaj yog Moob Leeg le na. Ces Moob Leeg le yog tus tas dlo lo ho dlo no mas, dlo lo ho dlo a dlha no mas txhaj yog. Ho dlhau los yuav tsum sau tas, yog dlhau los koj tau sau tas Dlo, lo, ho, dlo, au, dlau no na. Dlo, lo, ho, dlo, au, dlau. Koj sau li qhov nuav mas txhaj li tsaug, yog koj sau li qhov sau nuav ces tsis tsaug na. Piv txwv ib qho ntxiv hab na, feem ntau mas yog peb cov kwv tij Moob Leeg yog cov yuam yuam kev na, cov kwv tij Moob Leeg xws li kawg no na, tas koj dlaim dluab, koj dlaim dluab na. Yog leej twg sau es sau mus seem ntej nuav ces tsis tsaug na, txhob sau li seem sau nuav, qhov nuav tsis tsaug na. Qhov tug nuav koj nyeem tsis tau tias yog dlo na, tug nuav nyeem tias yog do xwb na. Koj daim duab, koj daim duab no xwb na. Qhov nuav los yog koj sau ua lug Moob Leeg ces tsis tsaug tib yam nkaus hab. Koj nyeem tas koj dlaim dluab mas peb cov Moob Leeg muaj coob coob tug yeej nkaag sab lawm, tab sis tshuav qho tug qho tug tsis nkaag sab na. Cov kws hais ncaj tas koj mus kawm ncaj tug nais khu kws tsis tshua txawj pes tsawg no mas muab hais lu lug, tsis tshua txawj ntawv pes tsawg tus nais khu qha yuam kev rau koj. Ho qhov thib ob tuaj no ces koj kawm tsis muaj nais khu es koj cia li pum puab sau sau ntawd koj cia li lam sau tsawg xwb no ces koj tsis nkaag sab ntawd koj sau tas koj dlaim dluab. Yog koj sau tas dlaim li no los tsis thwj, dluab li no los tsis thwj na, tsis tsaug li na. Qhov kws tsaug tag tag mas koj tsuas sau tas koj dlaim dluab, sau no mas txhaj li yog na. Rau qhov tas dlo lo dlo aim dlaim, dlo lo dlo ub dluab no mas txhaj li yog peb lug Moob Leeg. Yog koj mus sau lug Moob Leeg koj tas koj dlaim dluab koj sau li qhov no ces tsis tsaug na. Ncu ntsoov tas tus ndi no puab tsis nyeem tias yog dlo no, tus ndi no puab nyeem tias yog do xwb na, tus do ntev na. Do ntev xwb ces yog koj sau ces txhob sau li qhov, txhob sau li qhov sau tsis tsaug, tsum sau li qhov nuav txhaj yog qhov kws txhaj tsaug hab txhaj yog na. Ces hais li no hab, coob coob tug lug qha ntawv nyob rau YouTube mas feem ntau puab lug qha mas puab pheej nyam nyam muab cov lug Moob Leeg tshu pov tseg na. Nyob rau tej lub high school kws puab qha qha ntawv Moob Latin, nyob tej lub high school kws muaj me nyuam Moob coob coob, puab lug qha rau tej lub high school tej los, tej lub high school puab lug qha mas puab nyam nyam muab cov lug Moob Leeg tshu pov tseg li na. Ib tes yog sab phem na, ob tes yog tsis txawj na. Piv txwv li kws kuv pum tej lub high school na puab lug qha ntawv Moob Latin mas puab tsis pub kom muaj kab ab nyob huv na. Tsis pub muaj kab tas ab, aas, aaj, aav, aaj, aas, aaj, aav, puab tsis pub nyob huv na. Mas mej nco qhuav ntsoov os, mej mus kawm ntawv nyob huv YouTube, puab qha ntawv nyob YouTube mas puab qha tsis yog na, qha ncaj na. Qhov puab qha tsis yog no mas cov ntawv Moob Latin no muaj yim lub suab, txhaj li nqog taag lug Moob Dlawb, txhaj nqog taag lug Moob Leeg. Tab sis mas puab lug qha nyob rau YouTube mas puab lug qha mas puab qha xyaa lub suab xwb na, puab qha xyaa lub suab piv txwv li kws puab has tas ab, aas, aaj, aav, aaj, aas, aaj. Taag hov xwb, puab tsis qha lub yim, lub suab thib yim rau mej na. Cov qha li hov yog yuam kev lawm, cov hov mej mus kawm tau tes mej yuav sau ntawv tsis tsaug hab mej sau los no, mej sau ntawv tsis thwj na. Tsis taag li hov los coob coob tug lug qha ntawv nyob YouTube es mej mus kawm nyob YouTube no tes mej tau saib tseeb tseeb tas nws qha puas yog hab os. Rau qhov coob coob tug lug qha ntawv nyob YouTube mas has ncaj has tas puab lug qha mas puab muab cov lug Moob Leeg tshu tawm taag li na. Piv txwv li kws cov tsaj ntawv plaub tug no mas muaj plaub tug os, xws li kws tug ib, tug ob, tug peb, tug plaub na. Tab sis mas feem ntau puab lug qha ntawv nyob rau YouTube mas has ncaj ncaj has tas 98% na. Txhua leej txhua tug cov kwv tij Moob Dlawb lug qha ntawv nyob YouTube mas 98% puab lug qha mas puab muab tug ntawv no tshu tawm na, tug tas no, dlo, lo, ho, dlo, puab muab tug nuav tshu tawm, yog tas tug nuav Moob Leeg hab siv txug xwb, Moob Dlawb siv tsis txug mas feem ntau puab lug qha mas puab nyam nyam muab cov lug Moob Leeg tshu tawm na. Xws puab qha tes cov kuv mus saib txhua tug qha ntawv nyob YouTube mas puab muab lug nuav tshu tawm, puab muab lug nuav tshu tawm, muab lug nuav tshu tawm, muab lug nuav tshu tawm na. Feem ntau cov kwv tij Moob Dlawb lug qha ntawv na, mej tsis ntseeg los mej mus saib na, mej mus qheb tim TV na es hais li pum luj luj na, mej mus sau tas qhia ntawv Moob los mej mus sau tas qha ntawv Moob na. Ces feem ntau cov kwv tij Moob Dlawb lug qha mas puab pheej nyam nyam muab peb cov lug Moob Leeg tshu tawm li, puab tsis xaav kom muaj Moob Leeg nyob huv li na. Ces qhov mej mus kawm ncaj ncees tug tuab neeg kws qha ntawv li hov ces mej yuav sau ntawv tsis thwj hab mej sau ntawv tsis tsaug na. Hab tsi taag lug hov los coob coob tug lug qha ntawv nyob rua YouTube tej mas hab qha ntawv rua tom tej tsev kawm ntawv tej mas puab, thaum puab tuaj teej ntawv na puab poob peb cov suab lug ntau ntau le nuav na. Ces no puab tsi muab txhaab rua lawm ces sau peb cov lug tau tsi meej na. Ho kuv le mas kuv muab txhaab txhij txhua txhua rua lawm ces kuv le meej rua puab cov txhua txhua tug. Tab sis mas muaj ib txha kwv tij puab tsi to taub tas puab has tas puab tsi nyam kuv le, tab sis mas kuv has ncaj na, koj yog Moob Leeg, yog koj tsi lug txhaab ob kaab lug le kws kuv txhaab nuav ces koj yuav has tsi tau lug Moob Leeg meej na. Le kws kuv has, qab zib yog lug Moob Dlawb, qaab zib yog lug Moob Leeg, yog mej tsi txhaab ob kaab nuav rua ces has tsi tau peb cov lug Moob Leeg no na. Qhov nuav tsi yog kuv laam has na, leej twg tsi ntseeg kuv los koj moog ntaus huv YouTube saib ces cov kwv tij Moob Dlawb lug qha mas 98 lawm 99 percent puab yog muab cov lug Moob Leeg tshu pov tseg lawm os. Tab sis qha lawm hov nwg tsi yog, koj lug qha ntawv lawm twb tas yog ntawv Moob no mas yuav tsum sau kuas tau lug Moob Leeg txhua txhua lug, sau lug Moob Dlawb kuas tau txhua txhua lug le mas txhaj hu tau ntawv Moob na. Yog koj qha tas qha ntawv Moob tab sis sau tau lug Moob Dlawb xwb, sau tsi tau lug Moob Leeg mas txhob tis lub npe tas qha ntawv Moob na, koj tau tis tas ntawv Moob Dlawb no mas txhaj yog na. Lub nuav tsi has ntxub ntxaug twg twg tab sis qhov no yog qhov tseeb os. Koj tas qha ntawv Moob no mas txhais tau tas lug Moob Leeg lawv sau kuas tau tag nrho, lug Moob Dlawb sau kuas tau tag nrho no mas txhaj le yog qha ntawv Moob. Yog koj qha es koj muab cov lug Moob Leeg tshu tawm taag le, koj no tes koj txhob qha tas ntawv Moob no, koj tas qha ntawv Moob Dlawb no mas txhaj le yog. Ces lub ntsab lug yog le hov. Mas mej lug kawm ntawv nyob rua YouTube no ces ncu quas ntsoov coob coob tug lug qha lawm sis mas mej tau muab saib tseeb tseeb tas leej twg qha yog no ces moog kawm tug ntawd es txhaj le sau tau lug yus cov lug Moob txhij txhij txhua txhua na. Ces pas taab kuv lug has qhov tas lub suab tas au na, lub au no mas txhua txhua lub tsev kawm ntawv puab qha mas yeej tsi muaj tug nuav le na. Tsi muaj tug nuav tes koj sau lug Moob sau tsi tau na. Koj tas ntuj, caag es koj yuav has tau zoo luaj le os, qhov ntuj no los koj sau tsi tau na. Ces koj sau tas ntuj no na. No yog ntxiv rua aw tias ntuj no koj has sau tau le nuav. Ho yog koj sau es koj sau le nuav na, koj tas ntuj aw no ces tsi yog le peb suab lug Moob Leeg lawm. Lug Moob Dlawb hab lug Moob Leeg lawm tas ntuj aw no xwb ces peb tsi has ntuj aw, peb tas ntuj aw no, aw no mas koj tsuas ntxiv tug au, au, aw, au, aw, aw no ces ntuj aw, caag koj has tau zoo luaj le os no ces koj txhaj yog na. Ces yog koj xaav kom has tau lug Moob Dlawb lug Moob Leeg meej meej ces koj yuav tau lug sau le kuv sau nuav. Tab sis mej muaj cov kwv tij Moob Leeg coob coob tug mej pheej le has tas Moob Dlawb nyeem ua uab los peb nyeem ua ub kag, tab sis kuv has rau mej tas mej ua le hov tsi yog le na, rua qhov Moob Dlawb yeej has txawv Moob Leeg, Moob Leeg yeej has txawv Moob Dlawb le ces peb yuav tsum muaj ib tug ntawv lug ua tug standard rau peb, peb cov suab lug txhaj tsi plig plig mas has puab tej suab lug na. Qhov no yog qhov tseem ceeb. Ces qha le nuav kuv lug teb peb lug le nuav xwb, tsaug tsaug zug pw hab ces koj tas yog tshuav dlaab tsi tsi meej pem los mej mam sau comment tuaj kuv mam no rov qaab lug teb dlua. Tseem ceeb tag tag cov kws tshuav cov ua tij kws puab txawj txawj heev na, puab txawj txawj moog puab tsi kaam tawm lug qha na, ces ca peb cov kws tsi tshua paub pes tsawg lug qha no ces tej zag yuav poob qho lug los lawv kuj laav tsi tau hab os. Tab sis raws le kuv saib mas yeej muaj txhij muaj txhua lawm. Kuv tseem tshuav ib kaab ntawv los ob kaab ntawv, ca kuv muab tshawb fawb kom meej meej tso, yog tsim nyog txhaab kuv tseem yuav txhaab ntxiv na. Ho yog kuv tshawb fawb meej meej yog tas tsis tsim nyog txhaab los kuv yuav tsis txhaab na. Mas kuv tseem tshuav ib kaab los ob kaab ntxiv hab os, tab sis mas ca kuv muab tshawb fawb zoo zoo seb puas tsim nyog txhaab na. Yog tas tsis tsim nyog txhaab los tsis txhaab ntxiv lawm, yog tas tsim nyog txhaab los tseem txhaab ib kaab ntxiv tej hov hab na, rau qhov kuv noog mas tseem poob ib lub suab ntxiv na. Ces ca kuv muab tshawb fawb zoo zoo tej seb yog li cas ntag tso. Kuv tsis yog ib tug txawj txawj tab sis mas peb paub li caag los yuav tau qha le hov, rau qhov muaj cov txawj txawj los puab kuj txawj txawj moog puab tsis kaam tawm lug qha peb le hab ces qha tau li caag los yuav tau siv le hauv ntej. Es yog tias yog tshuav qhov twg tsis to taub tsis nkag sab no los sau ntawv tuaj nug kuv mam rov qaab teb rau mej lawm, sib ntsib dlua na.